Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baxtımızǵa ata-analarımız aman bolsın degen shapalaqlar bolsa. Raxmet. Baxtımızǵa asqar tawlar ákelerimiz, analarımız aman bolsın. Raxmet. Búgingi koncertimizge qajı anaxanlarımız kelgen, qádirli Gúlpısın apalar. Bárshe qosıqshılardıń búgingi kúnde anası desek hám qátelespeymiz. Qajı anaxanımız, Ózbekstan, Túrkmenstan, Qaraqalpaqstan, bárshe stanlardıń xalıq artistkası Biybiraba Ótepbergenova. Apam ushın qattı shapalaq bolsın! Apa, baxtımızǵa aman bolıń, saw bolıń. Shapalaq bolsın apamız húrmetine. Shapalaq, shapalaq. Assalawma áleykum. Mına meniń húrmetli Bayram balamnıń muxlisleri hám meniń biybaha xalqım. Búgin úsh kún dawamında xalıqqa óziniń usı waqıtqa deyingi miynetleriniń jemisin inam etip otırıptı. Endi mına Bayram balamnıń koncertin reklamalardan kórip atırman. Kóshelerde júrgende reklamalarda barlıq nársesi asılıp turıptı. Bul endi koncertine júdá jaqınlasıp baratırıptı. Endi bir kún, úsh kún qalıp atır, tórt kún qalıp atır. Eki kún qalıp atır. Haw, bala, bul bir, meniń bir Bayram balamnan bala eń bolmasa bir shaqırıw xat kelmedi ǵo. Bul qalay bolǵanı? Dep ózimshe ózime soraw qoydım da. Nahayat, endi so keshegi koncertiniń birinshi bolatuǵın kúni azanda maǵan shaqırıw xat jibergen eken. Minekey, sonday shaqırıw xat bardı. Meniń jańaǵıday júregim qaq ayırılıp keteyin dedi. Endi meniń, maǵan shaqırıw xat kesh kelgeni ushın men hám seniń koncertińe kesh baraman dep úshinshi kúni kelip turıppan. Bul házil, álbette. Aynanayın, Qudayım, usı waqıtqa deyin jemislerińdi xalqıma inam etip atırsań. Endi júdá tilden suqtan Alla taala názerden, payǵambarımız benen Alladan ullı emessiz. Bul názer degen jaman zat. So úsh márte jazıp qoyıptı, názerden saqlan, názerden saqlan, názerden saqlan dep. Alla taala seni til suqlardan Qudayım awlaq qılǵay. Deniń saw bolǵay, waqtıń xosh bolǵay. Alla taala hár kimniń perzenti usınday ata-anaların quwantatuǵın hadalıy xalqımızǵa, elimizge, Watanımızǵa hadal, óziniń mına mańlay teri menen Qudayım miynet etetuǵın, Qudayım xızmet etetuǵın perzentler bolǵay. Xalıqqa jaǵınıw ańsat emes. Xalıqqa janıńdı jep jaǵınasań. Xalıqqa janıńdı jep, usı ózińdi jep, kemirip jep xalıqqa. Xalıq seni jaqsı kóre bermeydi. Házir bir jaqqa shıqsań. Sonıń ushın, mine, xalqımızdıń eń súyikli perzentleriniń biri dep Bayramjan dep ayta alaman. Endi bunı aytayın degenim, júdá jas, atırıptı. Quda qálese, neshe jasında endi? 29 jasında ataqqa erisip atır. Endi, aylanayın, bunnan hám úlken, aldındaǵı úlken ele minberler kóp saǵan. Qudayım solardı, mine, Ózbekstan xalıq artistleri, Qaraqalpaqstan xalıq artistleri, mine, úlken bir medallar, ordenler aldıńda. Usı baxtıńnan Alla taala seni ayırmaǵay, quwatım-aw. Deniń saw bolǵay, waqtıń xosh bolǵay. Qudayım mına jańaǵı kishkentay balam bar, minekey, Alla taala Áshrepti, mine, Quday bergen bala, quwatım deydi. Mına ballarıń ózińnen hám alıp bolǵay. Ele Qudayım, zaman, Quday, qanday-qanday zaman bolıp ketedi. Alla taala sol zamannıń qahramanı bolıwǵa men tilekles bolaman usı ballarǵa. Koncerttiń atı ne edi? Atı ne edi koncerttiń atı? Á, ata-ana. Áne, sonıń ushın usınday perzentti dúnyaǵa keltirip, usınday perzenttiń quwanıshına, baxtına, taxtına, hár qanday tabısına quwanıp otırǵan ata-anaların men húrmet penen mine bir saxnaǵa shaqırǵım kelip turıptı. Apamızdı qollap otırasız. Házir, házir, tur. Mına táspi Mákkeden kelgen táspi. Mınaw Alla taalanıń 99 ismi. Alla taala usı balamdı usı 99 ism, Payǵambarımız Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Qudayım sharapatına alıp, usı balamdı barlıq bálelerden Qudayım usı táspi awlaq qılǵay, keleshegi zor bolǵay, baxtı bálent bolǵay dep, men balamnıń moynına taqsam. Mınaw meniń tilim, mına tamadaǵa aralasıp ketpesin. Endi, húrmetli xalqım, men qosıq aytatın házir jaǵdayım joq edi. Biraq men usı xalqımdı kórsem, tasıp kete beremen da, bultlarǵa, tawlarǵa minip ketemen. Ne de bolsa, jamanı jawdıń basına, men sizlerge azǵantay bir eki shıńǵır mına estelik bayramı, Bayramjanǵa sawǵa retinde birdeńe aytıp bermekshimen. Ishqıń bilen, oho, men dadeylep, úyrenip meni adadeylep, ómirim boyı yar peryadeylep, bir keramat-ow boylarıńa, ómirim boyı yar, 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 peryadeylep, bir keramat, ey, boylarıńa. Abrahı taw boylarıńa bir keramat, ey, boylarıńa. Aynanayın xalqım, sizler meniń janımnıń ishinde. Ómirim, kózimdi, qara kózimdi jumǵansha sizlerdiń xızmetińizdemen. Bayram balama-aq tabıs tileymen. Baxtı bálent bolǵay, qatarınıń aldı bolǵay, júzi jarıq bolǵay, mártebesi biyik bolǵay, balalarına, shańaraǵına bas bolǵay, baxıtlı áke, baxıtlı ana bolǵay, Qudayım baxıtlı ǵarrılıq nesip etkey, aldında ata-anası aman bolǵay, hár qanday perzenttiń Qudayım ata-analarınıń usınday tabısı, jemisi menen quwantatuǵın hasıl perzent bolǵay, balaları ózinen hám alıq bolǵay, Qudayım elimizge, xalqımızǵa ele de bergennen beretugını kóp, kóp bolǵay, Allanıń buǵan bergeninen beretuǵını ele de kóp bolsın. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah. Tabıs bolsın, aydın jol saǵan. Apa, saw bolıń. Ózbekstan, Qaraqalpaqstan, Túrkmenstan, Bashqurtstan, Orta Aziyanıń xalıq artisti Biybiraba apamız Ótepbergenovaǵa shıraylı shapalaqlar bolsa. Shapalaq, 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 ha? Raxmet, apa. Marjan xanımız, saw bolıń, baxtımızǵa aman bolıń. Usınday anaxanlarımızdı kórip, qalay ata-ana degen qosıqlar dórelmeydi, ya?